Assalamu alaikum warahmatullah. Ei mesejcán zanonán fottí ekzonottún zoruri. Ekdinna uggúa zérfa loiyóre, nizor baf loiyóre ekkán hálore farár. Hálor mazé bicí dhoóñr dhoóñr goi accíl de yíanolla bóli nizor burá bafor áttán nizor zérfaye dóri accíl. Útunor mazé zérfaye hoódde, "Abá, tuñí añár átoré dóro." Nizor burá bafíye uggúaye juab dedde, "Tuí yó añár át dóijjós, aññí yó át tor yían dói zum diri. Forók ki asé, tuñí añár át dóijjós óiya na?" Útunor mazé zérfaye juab dedde baforé, "Noó hoóde yíanor mazé forók asé. Aññí tuáñr át dóijje de yían añár foran tákite eri dibar cómbabona asé. Lekin tuñí zodi añár át dóijjo de óile abá, tuáñr niyác zutún asé útun foijjonto añár át yían eri dibar cómbabona nái." Yíanolla e mesejcán tuáñráre dibolla saáidde, tuñí tuáñr burá maa baforé zuddúr muhábbot goró, yíattún aró házar gúnda muhábbot tuáñr maa baf ókkolé goríbou. Tuñí zodi tuáñr maa baf ókkolóre 20-30 bosór foijjonto muhábbot goijjó de óileyó, tuáñr burá maa baf íine tuáñre, tuáñr burá maa baf íinor jisimor mazé zutún foijjonto niyác asé, útun foijjonto muhábbot goríbou. Tuñí cúzuk tákite, cómot tákite tuáñr maa baforé kodor goró. Tuñí tuáñr maa baforé zuddúr kodor goríba, yíattún aró házar gúnna kodor tuáñr maa baf ókkolé tuáñre goríbou. E duniya yíanor mazé asman oddúa zobin loiyóre zuddúr forók asé, tuáñr muhábbot loiyóre, tuáñr maa bafor muhábbot loiyóre yíattún aró boóut bicí forók asé. Tuñí zuddúr tuáñr maa baforé muhábbot nogoró, yíattún aró bicí tuáñr maa baf ókkolé tuáñre bicí muhábbot goré.